ajuda e compagnie nang pa mantenere verzuim afbouw, dus tanto hinder ting malu, of prevenir pa hinder na no bira malu. En dus hij toen masterclass kon ons lokeren doen. Het punt dan kon ons daarbij halen aan masterclass wettelijke regels en risico's rondom die verzuim, rondom die hinder aan bira malu, verzuimgedrag je patroontje aan kon nanta lagamira. Case management, eigen regiemodel, que men tem diferentes coisas como mês, lopor manage como manager, como HR, como dono de empresa. Onda turbia na mese bing seca a me of cerca 3 anos para nos ajuda e sorpa e gente na llega bom back na trabalho. Nos papje over die safety, over die preventie, pa nanobira malu, kijk de mogelijkheden aan kubo team, kubo manage como eigenaar, como manager, como HR, kijk kon aan kubo meer po influencia, sociale wetgeving, die SZW eigenlijk, kijk de kost aan kubo ding hou rekening kunne, demedicalisering, pas op dat ding hoop je hende. Ku ta meldo ziek mainta, maar pero nang a meldo ziek no paso nanta malo, pasobra ku eigenlijk tem problema na trabalho. Dus zij eigenlijk tristana geven 70-80% die tradonanta meldo ziek, door eigenlijk ting algo ku na nota contento ku ne na tem problema com colega na tem problema com manager número típico assim. Antes zij nanta kos ku ta manageable pa e companhia mes. Anto nossa ondersteuning que zij daarmee de parte die training. Naast zij zelfmonitoring die ziekteverzuim. Kom op CNLA, kom op waki kota suceder bon afdeling anto kon die manager mas fácil kota possible. Voor de rest implementatie, prevenie, taakgericht, resultaatgericht. Dus er zijn aan die punten aan kunnen we bespreken gedurende de masterclass. Tore HR managers nang doen aan die empresa nang toerloting nang mes pregunta nang kunnen de pegakune. En toen ons daarbij ingericht riba e problema nang kunnen ting. Dus ons dat doen informatie. Lo que nos ting. Anto nos lo contesta problema nang kunanta pegakune. En het gaat dus op HR kon die manage trajado nang ki problema nang nanta zien la ku esena anto kon die handelen. Plus como bedrijfsarts nampo puntra ami cierto medische problemen nang kuting kon nampo handelen mas mi ongo possible. Nampor llama na nos compañía 796-5551 anto registrar via de of hij informatie of via die nummer die Tristan anto nampo hij nos riba Facebook riba nos Facebook ook met na busca ook met boneren nanta hij nos anto riba is hij informatie over die masterclass plus ting un link, ku orbo klik open een link, eta habri en terbo po inscribi. Masterclass tasali 350 pa e 2 anoche nanta, dia 18 e dia 25 de augustus. Die 6 horas da tarde pa 9 horas da noite. Aan het einde die dos trainingen dan lo hij een certificaat.